Ҫитес уйӑхран пысӑк йышпа пурӑнакан ҫемьесене 3 е ытларах ача ҫитӗнтернине ӗнентерекен хут пама тытӑнӗҫ. Чӑнлӑхпа усӑ куракансем культурӑпа спорт вырӑнӗсене ҫӑмӑллӑхлӑ майпа ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫак йышӑнӑва паян республикӑн Министрсен кабинечӗ ырларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ларӑва уҫнӑ май министрсене республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма тивӗҫлӗ йышӑнусем тума ыйтрӗ. Халӑхпа ытларах тӗл пулса вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Чӑваш Республикин ӗҫлев министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн малашнехи тӗллевсемпе те паллаштарчӗ. Ӗҫсӗррисене пулӑшма республика бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Анчах тупрапа мӗн пур ыйтӑва татса параймӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх, 42 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен ытти регионсемпе танлаштарсан малтисен ретӗнче пулин те ӗҫсӗрлӗхе пӗтернӗ теме иртерех-ха. 4000 ҫын паян та ӗҫсӗр ларать. Ҫав вӑхӑтрах вакансисем сахал мар, 18 000 ытла. Уйрӑмах ҫурт-йӗр тӑвакансем кирлӗ. Заводсем те вӑйпитти арҫынсене кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ял-хуласене час-часах тухса ҫӳрет. Ӗҫсӗрлӗх тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем чи ҫивӗччисем пулнине шута илсе ку енӗпе тимлӗрех ӗҫлемеллине палӑртса хӑварчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне 3 е ытларах ача ҫитӗнтернине ӗнентерекен хут валеҫме тытӑнассине пурте ырласа йышӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ документа нумай ачаллисем хӑҫан тивӗҫессипе те кӑсӑкланчӗ. Сергей Дмитриев малтанах татӑклӑ хурав параймарӗ. Юлашкинчен пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен тесе шантарсах каларӗ. Сӑмах май, республикӑра нумай ачаллисен шучӗ ӳссех пырать. Хальхи вӑхӑтра 12 000 ытла ҫемьене шута илнӗ. Вӗсене пур енлӗн пулӑшмаллине тепӗр хут астутарчӗ Михаил Васильевич. Ҫакна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ӑнланать. Йышлӑ ҫемьесене тӗрев памаллине хӑйӗн ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ вӑл.